Kwezi wangalizi watukufu mdungao ye manifestation ya organisé wa ne collectif ya Paris, yahe Mouvement Daula ya Haki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Unu mfumo wa 33, rangu ye mbwana ya utowa ye dictature Comores, ili ritiye daula ya haki, ngaendelea hunu Paris. Haizo kwezi, ye collectif ya Paris, baada mezi mindji ya confinement, renge initiative inu, ridje rionane pvanu leo, rifanye manifestation yanu, et surtout, rifanye mahadisi ikao ngayo muhimu, harimwa ye mbwana yahatru. Haizo kwezi, karina ulatsa wakati, ngaridjo buwa ye manifestation ya 33, karitsu djuwa riheze djimbo la twaifa, ha ukaya ngasi mahala ikao kayitsu uriruhusu, ngamdjo udjuwa sababu ndrini. Apvo ngowe ngarandisao e discours ya handani hanu. Discours pvanu mwana idjo tolwa ni mwananyasi Mohamed Barouane, ngaidjo balia ye nukta yaho mtsanganyiho waheze force politique, yaani ndeze janibu pia ziwanao ne dictature iho Komori. Mwananyasi Mohamed Barouane, ngawe na mrongo kwezi. Marahaba. Kwezi watukufu, mwahudhuria harumwa ye parc inu ya Buttes de Chaumont. Inu furaha nkuu rilo nayo, ha ukaya ize manifestation zahatru rikao zifanya harumwa ndzia za mawasiliano za YouTube na Facebook. Haizo ngasina furaha nkuu hushinda ritsoonana matso ha matso, baada le kafa kuu larema zentsi ne dunia lahusu ye coronavirus. Na uomba Mungu ikao wananyasi rikao ndasi nao pvanu, waredjei yariumba, Mwenyezi Mungu yawalaze mahala mema, nasi ngaromba upvadzima Fatiha pvanu, iwahondre, ike miwango ya mbepvoni, iwabuliwa, warilalia mhono mwema, ize dhwamiri zahao harumwa ye mbwana inu, ngaridjo ziwasilishe mahala walio, wakane twama ndjema, ukaye collectif na haina watwani ulio pvontsi dju pvanu, ne ulio Komori, wadjo endese ndrongoo izo hata mpaka daula ya haki. Haizo tsidjo mtsahani kwezi, wapveshe Fatiha rangu, ngeri ndjie harumwa ndrongoo za hutuba, haka wandru waka pvanu, wama watwani hama ndasi, ne mahala walio ngwarangaliao, na umba ze djo iho walio, insha Allah. Tsidjo andza rikene sharifu mdzia wana Fatiha. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Bismillah. Chers compatriotes, je tiens à vous adresser mes chaleureuses salutations fraternelles à chacune et à chacun de vous. Cela fait presque 3 mois et demi que nous ne sommes pas vus de visu, mais par les moyens de communication. On commençait à se manquer tellement que la joie de nos retrouvailles se lit sur vos visages éblouis. Pendant le confinement, nous avons continué avec application et détermination notre combat via d'autres mass médias. Les manifestations ont eu un franc succès, démontrant ainsi que la lutte contre la dictature sanguinaire du putschiste récidiviste Azali Assoumani ne s'estompera jamais, tant que cette dictature ne sera pas tombée. Ce succès est le vôtre. Il est aussi le travail admirable réalisé par nos frères et sœurs de lutte de la commission de communication et nos talentueux techniciens. Notre joie, chers combattants, ne doit pas nous faire oublier les disparitions de nos frères tombés, terrassés par le coronavirus. Nous adressons à leurs familles et proches nos condoléances et formons ensemble une prière pour que les portes du paradis leur soient grandement ouvertes, Inch'Allah. Il en va de même. Nous souhaitons à tous nos compatriotes la protection du Tout-Puissant pour leur préserver contre la pandémie. À l'évidence, ce n'est pas la dictature et ses serviteurs incompétents et corrompus qui vont protéger nos concitoyens. Chers compatriotes, cela fait plus de 1 an de lutte acharnée, sans relâche, menée avec conviction et détermination depuis le hold-up électoral réalisé par le colonel Azali Assoumani. Nous avons, malgré toutes les difficultés de toute nature, mené ce noble combat. Pendant le confinement, l'Appel de Paris, notre organe de communication, avec l'ensemble du collectif, ont fait un travail époustouflant à bien des égards. Le bilan en termes de vues et de partage est élogieux. Chers frères de lutte, Nous avons eu quelques moments de crise et de tension, certes, mais le collectif de Paris trouvera en son sein les remèdes pour sortir de ces péripéties encore plus fort et plus unis. Chers compatriotes, après ces quelques propos préliminaires, j'aborde dans ce discours officiel un sujet de la première importance, l'unité des forces de l'opposition, ou l'unité des forces d'opposition. Avant d'avancer dans mon propos, nous devons répondre de façon parfaitement claire aux interrogations suivantes. Que voulons-nous ? La réponse est facile, mais pas simple. Nous voulons la fin de la dictature et l'avènement de l'état de justice, daula ya haki. Deuxième question, comment allons-nous y arriver ? La réponse n'est ni facile, ni simple. Comment rendre inéluctable la chute de la dictature ? D'ores et déjà, nous devons remplir un certain nombre de préalables. La première est que l'union de toutes les forces d'opposition est une condition nécessaire, mais certainement pas suffisante. À l'opposé, toute division en notre sein, toute division en notre sein profitera pour une personne, le dictateur. C'est Azali qui peut profiter de nos divisions pour se maintenir au pouvoir et faire prospérer sa dictature. En effet, il pourra affirmer le fait de notre incapacité à présenter une alternative sérieuse, crédible et viable pour le pays et, aux yeux de l'opinion internationale, faire valoir l'idée selon laquelle c'est lui ou le chaos. Chers compatriotes, si la condition nécessaire à la victoire est l'union de toutes les forces d'opposition, pour la réaliser, il faudrait absolument que nous soyons en accord avec nous-mêmes et savoir ce que nous voulons. L'union n'est pas le refrain d'une chanson qu'on entonne le soir et le matin faire sa petite cuisine avec son groupuscule. L'union n'est pas et ne serait pas pour se cacher dans les mensonges, l'hypocrisie, l'égoïsme, le clanisme, le régionalisme, l'insularisme, l'esprit partisan, et j'en passe et des pires. L'union n'est pas non plus des belles paroles vaines d'auteurs qui n'en pensent pas un mot. L'union, chères sœurs et chers frères de combat, est fondée sur la vérité de nos convictions partagées pour combattre la dictature. L'union est la mutualisation de nos idées et de nos moyens, de nos actions et de nos luttes pour produire une force puissante capable de terrasser la dictature. L'union exige et nous oblige à être honnête et sincère soi-même et avec les frères de lutte, donner de son mieux sans compter jusqu'à la victoire finale. L'union exige et oblige que chacun de nous travaille et joue collectif. L'union exige et oblige, pour se résumer, sincérité et solidarité. Chères sœurs, chers frères de lutte, sommes-nous sincères et solidaires ? Non, nous ne le sommes pas. Alors, chacun de nous de faire son mea culpa et se dresser comme un roc solide par ses convictions et invincible par ses valeurs. Chers frères, chères sœurs de lutte, un tour d'horizon de l'état des forces de l'opposition me permet de déclarer avec un brin d'humour : il y a autant de partis et de mouvements que de familles comoriennes. N'est-ce pas ? UPC, URDC, et cetera, et cetera. Je peux citer les noms jusqu'à demain matin et la liste serait encore plus longue. Il ressort de ce constat une atomisation des forces, donc une faiblesse de notre mouvement et bien sûr un précieux atout pour le putschiste récidiviste Azali Assoumani exploite sans modération pour prospérer au pouvoir. Désormais, tout un chacun doit, en vertu de notre objectif primordial, trouver la voie de la sagesse, celle de l'union. Comme vous le savez, l'union fait la force et sera notre puissance pour sommer le glas final de la dictature. Chers compatriotes, depuis plus de 5 mois, au pays, après un léger frémissement vers l'union des forces d'opposition se faisait sentir. Aujourd'hui, force est de constater que cette union est en cours de réalisation. Nous lançons un appel solennel à tous les partis d'opposition de prendre leur part sans calcul, sans arrière-pensée, de s'engager sincèrement et solidairement pour déloger une fois pour toutes cette gangrène, pour mettre hors d'état de nuire Azali Gozibi 19. Nous appelons tous les corps intermédiaires, syndicats, associations et autres organisations de s'unir pour combattre cette dictature qui tue notre pays. Chers frères, chères sœurs, si notre unité est une condition nécessaire pour gagner ce combat, nous devrons impérativement diviser le camp adverse, diviser les forces alliées à la dictature par pur opportunisme ou par ignorance. D'ordinaire, l'opinion pense que les forces armées sont acquises et corvéables totalement au dictateur dans l'exécution de ses basses œuvres. Cela peut être une erreur d'appréciation. En effet, parmi ces hommes, c'est une infime partie, vraiment infime, presque une poignée de quelques gradés corrompus, sans âme, sans foi, ni conscience, qui sont à la botte du dictateur fichu. Nous appelons à nos forces armées, garantes de la protection de notre patrie, de se ranger du bon côté, le côté du peuple. Vous, fils du peuple, ne soyez pas les complices meurtriers d'un dictateur pourri, d'un dictateur fou qui tue notre peuple. Ne vous trompez pas, votre mission cardinale est la protection de notre mère patrie. Ouvrez les yeux. Partout dans le monde, notamment en Afrique, les forces armées se sont, le moment venu, rangées du bon côté, le côté du peuple. Pour terminer, chers compatriotes, quel chemin parcouru ! Quel chemin parcouru depuis le début de ces luttes ! Quel chemin parcouru avec cette vaillance, cette vivacité, cette implication, ce dénouement, je perds mes mots, dévouement, j'allais dire, dévouement à chaque instant, des femmes, des jeunes, des hommes, des moins jeunes, partout, se sont mobilisés partout dans le monde pour lutter contre la dictature et demander un État de justice, daula ya haki. Nous avons gagné le combat moral. Nous avons gagné cette bataille-là. Mais pour gagner la guerre, il faut, et absolument il faut que nous restions unis. Mpaka daula ya haki. Mpaka daula ya haki. Merci. Marahaba mendji, waangalizi watukufu. Merci à toutes et tous d'avoir suivi cet excellent discours de notre frère et combattant Mohamed Barouane. Donc, pour les personnes qui sont là autour de nous, maintenant, on va passer la parole au deuxième intervenant, qui est monsieur Hadji Mbaye Soilihi, qui va parler en langue comorienne. Nous nous excusons pour les quelques passants qui voudraient comprendre ce que nous sommes en train de parler. Hadji, ngamna mrongo kwezi, uonese ye mada yahusu ye tournante, tournante ikao ngaridjuwa ukaya, mwengoni mwa ze ndrongoo zitabishao Azali yatsodjuwa ulala, nde kahesha wandru watsovumbua le kalima lilo, insha Allahu, ike nde lidjo kaya sababu ya rohe haraka harumwa ezi ya Komori yadjinika haingozi shavu. Mwananyasi Hadji, ngamna mrongo kwezi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wanama washe na waume wahe daula ya haki. Ye hutuba hangu ngedjo kantsi harumwa makaulu mayili. Nandzao niya tafsiri pvanu. Nande le bwanyiso lahe yezi ya isiwa na isiwa. Le kaulu la mwiso lidjo timize hutuba yinu, nde le kaulu la daula ya haki. Kwezi wanama, ngamdjuwao o wakati rienshiyo, rilo nuwo unu, ya uka entsi yahatru irengwa ni fujari, ikao katsina uso, katsina dingo, katsina dira, ya mahala itsoka uyontsi, ikao ndo yandzao yende. Zinu kazidjandisa leo, sha zinu zandisa omwaha 1999, wakati ikao harenge yentsi yahatru mateka ha bunduki na nvuu. Yidja ye tarehi 17 ya février mwaha 2001, omkataba wafanyishiha harimwa she isiwa sha Mwali, harimwa ze janibu pia za kisiasa, za société civile, na janibu za pvondze, waka harimwa mkataba uwo watrilwa mhono, waka ufinalize le bwanyiso la yezi la isiwa na isiwa. Wakati kawo baadhwi yahatru, wakati le bwanyiso linu lahadja, bayi kwarika kinyume yahe le bwanyiso lilo. Sha wendji wavote, washindi, le bwanyiso likiri. Apvo yo stahiki, wakati uhama nda uwo wandru wahenda harumwa vote za référendum, za utsaha ye tournante, ya passe, apvo yo ladhimu ye tournante iyo irespectewa heze normes zontsi pia. Mnyezi Mungu harinike bahati mbi, hukayo bahati mbi. Hadja hamuheza harumwa yezi inu, omwaha 2016. Sha kadjatoshiha na lila bwanyiso ikao ndo yanikiwa yahe she isiwa sha Ngazidja. Sha mwono izo pia yafanya. Rangu ndo towa ye Cour suprême, ye Cour constitutionnelle, ya ibehe harumwa ye Cour suprême, ne référendum, ne le kumbi laheze voti zahe le 24 mars 2019. Zila pia alama zakawonesa kayi mwanadamu katsina mbandzi yetsoka uyontsi yastahiyo harimwa le bwanyiso lahe tournante inu. Sisi, ridja risihimo ndziani ngasina takriban mwaha kamili ha udéfendre ye tournante inu. Ye tournante inu ngaridéfendeo ha ndrongoo ndzima. Ya uka inu miadi owakomori warenga ho jumlifu wahao. Kayina ukiri leo Ngozibi yandze yarume mahakume ya kamili, she isiwa sha Ndzuwani watsihundre mada yahao, Mwali watsihundre mada yahao. Iyo nde mana ikao ngarilaaniyo ze twabiya mbi ikao ndo yazifanyao harimwa le pvandza linu lontsi pia. Inge kwezi watukufu, rikahandza rimwoneseni ya uka nge ladhimu rihime opvadzima ha udéfendre ye tournante inu yoka ye tarehi 26 ya 2021, nge ladhimu pvafanywa investiture ya raisi udjoka ya mwananyasi Mndzuwani, ikao ndo Mnyezi Mungu yadjo humtauwa yabaliye osuka wa hiyo ntsi yahatru. Karina udjuwa rende kinyume na izo. Apvo kwezi, watukufu, mwono ze tabu izo zontsi pia zirihundrao. Rangu ndo mnome magouverneur, wakati kao kwadja votewa, izo pia misadjadja miruvu ya undjiya harumwa ze taratibu zinu za uranganya ye tournante. Ye tournante irinika ndrongoo hindri? Irinike amani ya hiyo ntsi. Hoka rangu 2001, omkataba unu wasinyewa, sha rihundrana na bahati yokaya ntsi yahatru kapvadja paro fanyishiha coup d'État. Rangu 2006. Rika harumwa amani. Ngapvo taratibu zindrwadji zakahenda nayi. She amani ya hiyo ntsi ikauka. Kapvatsi mwanadamu yakaulala hondani hahe. Rishiye ukapvo tasi harengwa, au hafungwa, au haulwaya. Sha idja waye, ye mwinyi wo ikao ndo yadjinika. Hauka wo inde ya instaurer tournante inu ndo Ngozibi waye. Tsi mndru wa djina. Yende yakubali le katiba linu, apvo leo iladhimu yalistehi, heni namna ikao ndo liliyo. Rihundre ya ukaya ye Mkomori, hesa hende ze mada mbili zahahe. Apvo nge ladhimu ye mwana Mndzuwani yatimizi ze mada mbili zahahe. Ye mwana Mmwali yatimizi ze mada mbili zahahe. Eka ngapvo shawiri la hura, ridjiuzise, rione faida ne hasara iribaliyao harumwa ye tournante. Izo ngazidjo hambwa wakati le bwanyiso lidjo hudja harimwa she isiwa sha Mwali. Sha kabla ya yapvo, ye tournante nge respectewao, niyo ladhima riteze damu zahatru, ye tournante inu irespectewa 2021, yende harimwa she isiwa sha Ndzuwani. Nge kwezi, iyo nde mana nakautsaha niwonese, upande unu wahe tournante, ya uka ritsilale, nge ralidimuo riudéfendre heze nvu zahatru, ne djitihadi yahatru sontsi pia. Ngamdjo ziya harumwa le fundo ilo, nendelee le fundo la daula ya haki, ikao ngalidjo utsanganya ne tournante inu. Hauka emana leo Gozibi yarindindrao, hasibabu nde le kaulu la daula la haki, ikao tsi ndahi bahi. Sha baadhwi ya wendji ngwarindindrao kaweshiya le kaulu la daula la haki, daula la haki livuriziwa. Ndapvo wadjuwa uka le kaulu ilo kalitsuhandza msadjadja, ngaliwanao na msadjadja, ngaliwanao na twabiya mbi, na ze twabiya mbi nda zinu izo, ndapvo yakari voti sharia kashitsu respectewa. Ngaziwanao no msadjadja waheze institutions zahatru pvo zabafuyelwa. Apvo wanadamu ikao ngweshiyao le kaulu la daula ya haki, nge ladhimu watanabahi wadjuwe uka le kaulu linu, lindo liliyo mdzadze, liliyo mbaba, la ushinda lilele yentsi yahatru rikaye harumwa amani. Hoka ka le kaulu linu lika urespectewa, karidjadjo djihundra pvanu leo, harumwa muda wa mwaha, wa mbwana, ya uwana na mafudjari, wasankada wentsi yahatru harumwa ze mpande zontsi pia. Inge kwezi watukufu, ntsuhandza nike mle harimwa le suala linu, sha ndo humtsahani ya ukaya ye tournante nge ladhimu ridéfendre à 100%, eka ngapvo rectification ngedjo hudja après yahe yezi ya Mwali, sha udjumwa pvaha karina udjuwa unégocier problème ya prolonger, eka tsi nde namna e sharia she hantsi. Hoka mdjo mwonesani mfano, o wakati wa Sambi, Sambi hatsaha yendjeze tournante. Sha heshiliya le dji lahe raiya. Hende haka hendjeza mwaha, sha mwaha uwo votewa ne parlement. Apvo kangapvo halatu yadjiri, apvo ngaridjo condamner parlement yahatru. Hoka ndo wakubali yendjeze mwaha. Sha woyi, karina udjuwa puisque kapvatsi ni nde parlement, ni nde maraiya. Kapvatsi wandru wakubali ya uka ngudjo djuwa prolonger jusqu'à 2030. Kapvatsi ye nukta iyo harumwa e sharia ya ruhusu wandru wa modifier e tournante yinu. Apvo sisi ngasi pvanu pvadzima. Nde respect yahe tournante, yoka le 26 mai 2021, ye yezi nge ladhimu yende Ndzuwani. Apvo ngamkazo yapvo, hamuombeani uka mpaka daula ya haki. Mpaka daula ya haki. Marahaba mendji, mwananyasi Hadji, huonesa ha wadhuhi yapvo, e fasiri yahe tournante, ibidi wandru wasane wa istehi na washeza ukaya, ngaridjoka ya wananyasi wahe communauté ya Ndzuwani, wafanya monano mhuu djana, waonesa inukta inu, na ngwa appeleo ze forces politiques pia, za opposition, wandru wadjihundre harumwa e dynamique ya uwania inu wo waipara Pacte de l'unité nationale des Comores. Makati yanu wayo ngaridjoka mwananyasi Abana ikao nde mrongo wa raru, harumwa e manif yanu, baada yapvo e manifestation ya kazi pvahanu, yarionese ajali ne hatwari yahe makalima mayi yarohawe makati ya mwiso yanu, haswatan nde makalima ya mwiso yatolwa ne directeur de cabinet, ikawe mwanama Barufu, ya para directeur de cabinet, na Belu, yako mwanama Abana, yaonese ye hatwari ya makalima hama nda yawo, yamba ukaya namtsimbe ye madindi yahanyu myehe. Mwananyasi Abana, ngawe ndrongo kwezi. Assalamu alaikum. Makauli yangu yatsoendelea nazo mwanama Hadji Mbaye ya azirongoa vavo za i tournante. Mana vanu i tournante kaisi suala la Ndzuani. Tsi ndo wa Ndzuani bahi ndo wadaiwo tournante ini kaisi mushkili wa Ndzuani bahi. Beni kamsona mana manu yatru na apvasa wandru wa politiki pia. Kapvatsi lideri wa parti politiki mdzima ashemeleza uka kasuandza i tournante uka asitsaha iyezi kausiwe 2024. Bo wantru pia wasirongoa ukaya ilazimu i tournante pvanu ta mois de mai Azali alawe hayi isharia shaka muhentsi vavo, alishe rais wangina aje. Na vavo wasi ritsodjidza uka pvanu karisilinda mois de mai uka Azali alawe. Pvanu Azali wetsi rais wahatru nyangu mwezi 24 wa marsi wa 2019, uka afanya msadjadja, awa wandru, afanya makesi yadjadziwa, zivoti kazahidjiri namna lazimu. Vavo, wantru wa sirikali ya Colonel Azali, washindwa maizu ka umwiswao usija, vavo apvasa vwa zini zirongolwao tisidzo lelijao. Na litisidzo linu, mfumontsi liyapvira, Yusuf Mohamed Ali, udjulihana ha lidzina la Belu, ikao nde omuhuu wa majeshi, mana wo nde u directeur de cabinet chargé de la défense, yaani wa eze ndrongoo za difai ya intsi yatru, arongoa makauli madziro, ikao makauli yayo mtru aikia hata umwili usisusumwiha. Arongoa uka kakula mtru ikao astaha adai i tournante ya 2021, yaani ya umwaha ujao, vavo ilazimu asinye likataba la uka asilaha wandru mana ye maiti isija. Ha luha ya Shifarantsa, qui compte réclamer la tournante 2021, qu'il signe son testament. C'est le directeur de cabinet du colonel Azali Assoumani aux Comores qui l'a dit. Vavo inu tisidzo lahuwa wandru. Linu litsojua wandru yaani waende washitaki mahakama, nika mahakama ya Komori, nika mahakama ya mwendze, nika mahakama ya duniani, mana yini, yaani makauli kao, yo nde yajao, yatsongesa wandru waulawa, yatsongesa, yaani, uhulawa ha djamaa. Madza risijomba pvo wananyasi wengi, mwajomba madza waisa watolwa fidia na yezini ya Colonel Azali. Na vavo, tsirongoa amba intsi nde mara handani kauli dziro nde lindrongolwao, waye waye Colonel Azali Assoumani raha kakarenga yezi, mwaha 2016, aka aenyesa inamna inu. Halini, vavo rasa kakarenga yezi na afanya halini. Vavo ini, kauli la uka unu mtru ikao aja astwaro. Wandru wakafikiri uka ufanye geste ile halini, akotsa enyesa uka mana kaibuwa zivote, damu itsotiha. Be vani rijarelewa amba pvala kofanye geste mba nsija namna ija ntso towa wandru fidia. Halafu ija u vice-président wahe Mustadrani, aparo zirongoa Ndzuwani, harumwa djamaa, amba wandru ikao wa kinyume na yezi, ritso wadunga nazo, hata watsorenga mavedeti, waende wafe baharini, wafe Maore. Waye tsi Mwezi Mungu, Mwezi Mungu ajalia amba kweli pvo wananyasi ikao amba wakotsa waulawa, warenge mavedeti, be wari wasulia vani shalu. Pvwa Nurdini Mdiladji, Nurdini Mdiladji ndo coordinateur wa Azali, yaani waye nde areprésenteo Colonel Azali Ndzuwani, airongoa harumwa conférence de presse ukaya Gouverneur Salami na wamatsaha wahe. Astaha avinge wamatsaha wahe waje wamdafu. Yaani wa safarini, mtru atsujua rengwe halo. Arongoa Nurdini, arongoa ukaya wandru wawo ritso wauwa, hata kavutso parihana bafta, bafta kazitsotosha za uka ruwa vambiye wadziwe. Vavo ini, kauli la crime contre l'humanité, c'est-à-dire vutsolwa wandru wengi tasi bafta kazitsotosha. Ramwangalia harumwa itarehi, pvwa madhwamana wahuu wadziro wa ikao waorongola manazi na mafascisti wakati wa Hitler. Hitler akana mtru akorongola Joseph Goebbels. Joseph Goebbels ndo ukana charge ya i propagande ya ufisadi wakati wo. Akarongoa wakati wo kauli komba sendelea na zindza Belu amba majuifu ilazimu warengeledze i testament zao, mana ritso wauwa ne kweli waja uwa majuifu wengi. Vavo, ritsorongoa amba Belu nde Goebbels na Azali nde Hitler. Vavo, ritsorongoa amba kauli nde zini, zini kauli ndziro komba rizilani harumwa za association za droits de l'homme. Pvwa wandru ikao warongoa ilazimu rifanye ha mitsano zi testament zini, yaani rangie mabarua yani, mba wasi ridjitowa fidia, vavo risijua hususwani walio pvo ntsi juu, be ta wasi rilio pvwendze, yaani yo tsi tandja buka warifanyie kuza halini. Vavo riveshezo zi mashirika ya droits de l'homme waone mba pvwa hatwari Komori, pvwa wandru ikao wasi omenasi wandru mba watso wauwa. Vavo risijua mba i sirikali, mana ifanyao zini sijua mba umwiso usija, ramwangalia zo zaidjiri mwanamshe wahatru, Fatumia Mze, harumwa mudji wa Fumbuni, ukaomba ariwo ashindrana na mwanamshe wa Belu, ama arengwa atulwa magobani. Ramwangalia ta umuzi wa Azali waye waye, Mitsudje, pvwa mashababu wapara shendra, warengwa, kadi wasaya tsena, watrulwa magobani, mba ari, wasitumulwa, amba pvwa malaho yangiuha, mahuraju, na magari yangiuha, na magari mayili yatrulwa muro. Be risidjuwa amba vavo, waono mba ta mdji wa Mitsudje, ne pvwa wantru ikao, amba wengi nao, apvasani wasi hakikisha ukamba wao, uka wasi na Azali Assoumani. Apvo, risidjuwa uka wantru wanu watsatriye mro, watsatriye mro harumwa umuntsi, watsatriye mro harumwa umati wa Komoro, watsatriye wafanye umoro wa ufisadi, be vavo, ritsorongoa hazi mba umoro unu tsuwangia duwao, na wasi karisirongoa mba ritsuwauwa wantru wandre wapara, bo wantru wani watsohukumulwa ha hukuma za haki, ha daula ya haki, hata wadjibu harumwa imahakama zimbovu na marongozi na zitrongo pia wazirongoa, Mwenyezi Mungu atsodjaanlia ruwaswili harumwa uvandroni wa daula haki. Mpaka daula haki. Kwa mimi ndo kwa hamita swali ha lugha ya Shifarantsa be tsi insiste ha nguvu. Samedi 20 juin 2020, Youssouf Mohamed Ali alias Belou, le directeur de cabinet du colonel Azali Assoumani, a prononcé des paroles graves aux Comores. Il a dit ceci : quiconque réclamerait la tournante 2021 pour Anjouan, qu'il signe son testament. Ce sont des paroles très dures. C'est une menace de mort qui peut être poursuivie en justice aux Comores, mais aussi incitation aux assassinats, incitation de crimes contre l'humanité. Donc, on peut le poursuivre aussi à la Cour pénale internationale. Le colonel Azali Assoumani avait déjà, avant même d'accéder au pouvoir en mai 2016, fait ce geste d'égorgement avec sa main. On avait pensé qu'il voulait faire un geste comme quoi si on l'empêchait, disons, d'être élu, qu'il allait, disons, inciter à la violence, mais en fin de compte, c'était pour annoncer que c'est ce qui attend les Comoriens. Il va assassiner beaucoup de gens et en effet, il y a beaucoup de personnes qui sont victimes de sa dictature. Son vice-président de l'époque, Moustadran, avait dit ceci : nous allons traquer les opposants, ils vont fuir par des kwasa-kwasa vers Mayotte, elles vont tous être noyées. Heureusement qu'il y a des opposants qui ont fui effectivement l'élimination physique, mais qui n'ont pas été noyés. C'est le whisky qui fait comme ça. Oui. Nourdine Mdiladj, le coordinateur d'Azali Assoumani Anjouan, a prononcé ceci : le gouverneur Salami, qui incite ses campagnards à manifester, ils vont être tous tués et il n'y aura pas assez de droits, c'est-à-dire assez de draps, pardon. Les kafani, oui, assez de linceuls, bafta pour les couvrir. Nous pouvons comparer ces paroles des Comores avec ceux prononcés par un certain Joseph Goebbels. C'était le chargé de la propagande d'Hitler qui demandait aux Juifs déjà de préparer leur testament. Donc on peut dire que Belou représente Goebbels, comme Azali représente Hitler aux Comores. Nous avons dénoncé ces paroles fascistes auprès des organisations des droits de l'homme. Nous incitons, comme certains ont pris l'initiative, d'envoyer beaucoup de testaments aux organisations des droits de l'homme ou aux organisations internationales, afin qu'ils sachent qu'aux Comores, il y a des menaces de mort. Et nous dénonçons aussi le fait d'avoir arrêté Madame Fatoumi Hamzé à la ville de Fomboni, la ville de Belou, pour la simple raison qu'elle s'est disputée avec une cousine de Belou. Nous dénonçons aussi les arrestations sans, disons, preuve pour l'instant avérée, de neuf jeunes de la ville du colonel Azali à Mitsudje, dont Abdul Wahab Ali Azir. On sent que c'est la fin du régime aux abois et qui donc fait des menaces de mort. Mais nous n'allons pas les assassiner comme eux, ils veulent assassiner les gens. Nous allons les poursuivre en justice, les juger et ils vont évidemment subir leur peine, enfin, assumer la responsabilité de les crimes, les, disons, violations des droits de l'homme, les incitations à la haine et aux assassinats, ils sauront répondre à la justice. Ils veulent allumer le feu, ils veulent semer le feu, mais ils vont récolter les conséquences après, quand on aura un état de droit. Mpaka daula ya haki, mpaka daula ya haki, mpaka daula ya haki. Ewa, hapvanu, kwezi watukufu mahudhuria pvanu, ndo rikaza ukifu ye maandamano ya 36, no mfumo wa 36. Haizo, ze kamera zilo pvanu, ngazidjo uzimwa pia, rihisa rikaza ye maandamano yahatru pvahanu, ngaridjao harimwa mahadisi kwezi, yapvo, ngaridjao na hize kamera mziye. Ngamdjonike mwanama Yunusa, dhwamana wahe commission de communication yahe collectif ya Paris, yaendese le budjio, ndaye no wananya kwezi. Marahaba. Wewe. Baba Mufid.